E toi whatalo whātulu tātou watunuu o le tautua fu le nei alau BluTV ana Pacific News. Mo le nei a stofi ala so se fulu o mati o si mai e le whaafafonga. Ua amata o na ina tangata e ala i ala tau tustusinga i lunga o penga ta whailangi. I le alu mawalunga i o le tau o le penisini i to tonu o le atunuu. I se wheloa inga tu se stalama le sui palemia Grant Robertson na ia tā ua i whaapea. O le whaawawa i pea o le tau o le vā o Lucia ma Ukraine, wa si i ai fo i ma le tau o le penisini ma le swau, e le ngata i ni usila nei, ai olo o awhia i fo i mai si atunuu, e o lava i a Samoa. O le tele o vaenga o le atunuu, ua tolu tā la pe sili atu foi, le tau o le penisini iwa tasi i le lita e tasi. Ma e tale tonu Robertson, e le te tau o no o atu i le whātala i le lita, i se taimi o iluma, pe ta ina whailoa mai e se tasi o whautua, a le Auto Mobile Association o Terry Collins se whaapea, a ia fua atu i le tau o le pailo suau i le vaiaso o tuanai, sa iwa se fululua tāla, ai o lea ua se laulua se fuluvalu tāla i le vaiaso nei o lona winga, ua tolu se fulufitu pesena le tupe whaasili ua taunga tā i le tau o le pailo suau, i to tonu o le vaiaso i tasi, e sa oi loa le isi toia ina, e ua na toe fo i le savali le ngaluenga, bo le toe pu e loa le pasi. O le so ua whaamawina i le tangata mua ua maua i le COVID-19 i le atu moto o Niue. E se whaasalaunga le Premier o Niue, Dalton Tangelangi i lunga o ala ta whaasalalau na ia whaamautinoa mai ai le atala. O le malanga sa tuua ni usila i le asonga fua whato a mawai atu nei, na malanga tuai ma le tangata o lo ua whaamaunia nei le awhia i le whaamai, ma o lo whaanofo sea whaatase ma le pasese e lua sa fuluono, i no fuanga whaapitoa mo whaamamama puipuinga o le whaamai. O le ua awhia le siama ua mahe a uma o na whaiu na tui puipui e lua, whaatase ma le tui o le posta, sa whaifo ilana siaki ai le tuua ni usila sa negative, pe tai o le taunu ai o le malanga ma whai ai siaki le malewa lele. Ma maua i lei ungo le siaki o le ua awhia e positive. O le tua lalo a Tangelangi lo nā tunuu ina ia maua pea le toa, ai le o langona o le mautonu. O ni we tu sa malelua whelau whainga o na tangata nuu o lo ono nofo i tonu o le atumotu, ma o se sasile o atunu o le lalo langi, na mua umo na whaitui pui o na tangata nuu. I tala lava le whaamai, e lua se fulu tasi afe ma le se fulu lima tangata ua maua i le whaamai le aso i tonu o New Sila, e peo na whaamauina i whaamaumaunga ale matanga luenga le soifua maraloina. E valu se lau whaalima o lo i maotanga se ngase, ma le toa se fulu ono o lo i potu tinga ina po le ICU. Wo o atua i nei leo whainga o tangata o lo o maua le siama o COVID se fulu iwa le taimi nei. I le tolu se lau ma le ono afe, iwa se lau se fulu iwa. O le aso fo i ana fina whailoa mai ai e Chris Hipkins o le minister o puipuinga o COVID se fulu iwa. O le tau le tūlai se fululua i le pō o le aso wharaile nei, o le aso ia i aso i te tau ona whaano fo se ai tangata ua awhia i le whaamai, mai le se fulu i le fitu aso. Ua vai aso talu ona whaata ape i leo le solo te te e ilumo o le Maota fono o le atunu i Wellington, e lua se fulu tolu aso o api la tau o lo te te pea i fuafuanga le malo. Tolu aso o api la tau o lo te te pea i fuafuanga le malo, mo puipuinga o le atunu atoa mai le whaamai o le COVID se fuluiva. E tai ua umana luma o le Maota fono, ai ua savalia nei e nei tangata nisi o vahenga i le motu i saute. O le amatanga o le vai aso nei, na tu ua i e nisi tangata te te e le Christchurch Grana Square pe tai, o lea ua vai a nisi o i latou nei, ma latou whale i e ua whaatutu i le Dunedin Octagon. Na whaalia le polenu o Dunedin, Aaron Hawkins, i sana whaatalonoanga ma le News Hub, na ia ta ua i whaapea, e lo i ese malusi anga tele ia te ia ma le pulenga Dunedin, e ave se wha malusi tangata te te mai le nofo ia lea o le Dunedin Octagon. O lona winga, e ono fo ia lava e nei tangata lea vahenga o Dunedin, sa ilonga ua whaalea ngā ina tūla fono mo puipuinga o le atunuu, o lo wha malusi le taimi nei i le atunuu atoa. E sa tusu singa le newspaper le malo Samoa le sa vali sana whaatalanoanga ma le tamata i palemia, le awhiaunga ia honorable fia me Naomi Mataafa, na saunoa i le palemia o lo iai se lape, i le filifili eina lea o tangata o lo tātou atunuu, e tu ina iawa noa e malanga mai iai ini usila mau se talia mo ngaluenga whaavaitaimi. Na saunoa manino le palemia o le polokalame la vai o ngaluenga whaavaitaimi po le RSE, na ala ona tu whaatasia, ina ia maua e tangata ele eini ngaluenga isi o tātou atunuu. Awa noa e ngā lulue ai i lalo le RSE, mo le tausia ina leo o ainga, nukuma le tautua ina o e kalesia. E se vaenga o lana saunoanga na ia saunoa i whaapea. O le isi mea lea ua mai tauina, o le vave ona tupu o le whainu mera o tangata ua o i whafo. Ma o lea ua amata ona sai mai tātou pisinisi, e o i matanga luenga le malo, ua amata ona sai ona ua o ese tangata mai ala tau ngaluenga,
Ai ua i por kalame ia, o le au tū lava na amata il por kalame le nei, e mō tangata i le o whainga luenga, o lona winga o le fo i ai le lape i nei i a tātou, i le kilia ina o e anga vaa mo le por kalame lea, se vaenga o le saunoanga le afionga le tamata i pale mia. E atangia mai ai le saunoanga le tamata i pale mia, o le ate le se hawhaina o ngā luenga le malo, ai mai se o company ma pisini si tū maoti, pea le whaia se whatatau i le kilia ina ma le filifilia ina, o ila tau i tatau o nā ngā vaa i lalo o le por kalame o ngā luenga whaavai taimi. Pacific News ia lau BluTV mo le nei aso, ua mawhai o nā wina atu o le lango mai a lau whale o loa, le Sabsi Oriana i Mangele. O te mai ono toi o folo fan whatalo whatu Samoa. Ia, ile nei vai ngau lea whia while toi pa ui nai whao leo unanga mre tautua a lau BluTV po lau Ngaramwana TV. Ia, e mese whao poro kalame o le tauta ia ile nei vai ngau lea whia whi. Malo le wholau, malo le pale, malo whao le whatoa doa. Iyo, malo le uswai le tae au na le la. Ia, te lo whao le ua whaasifo le la ilo ne tau whiafi. Ia, ua whaatili whao mo lea i ngā luenga ma tiu te tau awe o le nei aso. Malo ian te utau Samoa le ngā lulue. Malo le tautua atunu, tautua ainga, tautua ekalesia, tautua malo. Malo whai o le whaiva, manantu fōi e peo tala i le seunga tamali. O tautongi o se seua langatila, o whapolo le tua lima. Malo whai o le whaiva. Ea, toi whawhela ia tu mo wholo whantu Samoa i le nei vanga o le hawhiawhi. Le sao tau whawhifonga. Ea, mamai mo fōi e tāhan tau o tautonga. Tala o le Pasifika, tala la tamai Pacific News, le sa whaaleo inantu man tāpina ina matu whaatasia, e le sui o le tātou ofisa whaasaralo nei, ia, whionga wha le tole foa, Lorenzo Kaisara, ia, mawhai ona tu inantu ono le lango lango sua, a le tātou sei Oriana, po le sepi nai le whale o Samoa, e le taulanga whaantau i mangele, whaafteitele ia meol, ma le tātou unanga,
ia awa ana le lai loa utou ia ele mawhai foi ona whai loa tātou Pacific News Update me o lo tutupu le nganto vai whanua o New Zealand nei a o le atu moto le Pasifika ia manisi o tātou tala oto mai si o tātou watunu i Samoa to e whaantalofa ma whaafitai e tua i le au unanga mātanga o fia ia le nāua ta oto i langotonu nisi o tātou tala oto mea sa tutupu o mea fo i o lo tutupu ia o nisi o mea o le avalo ia e tutupu maono tutupu ia awa fo i lau whaasausau Samoa le nei vanga o le fiafi o mai le nei vanga o le fiafi ia ile tautonga i asai tūlanga o whitalolo inga le nei aso ia ile talitononga mau tutu ia ua sao mauli ia po uli fo i masao ia tasi o la au le tamaitai o le ala taua ia wha moe nga uma sa tu i le tua e mese fo i sa peta i o muniao tūlanga e hifo i ai e tua mafa fili malai le nei aso ia ila le talitononga asiata ma le tātou programe o le tautai ae ia ua tautai ae whaiva o lo tātou waturo ma lo le whaatautainga ma lo le whaatama soani inga ia ile nei fo i aso ia fio yo le tala le lei a me se fo i o pa ia mamamalu o ngā nuenga le tua nunu atu whaatino tūsala e le toe ngā whatauli meina i se whaamatalanga o wata oto se alo ia o mai au na mamanu whaatiti ma sui whaula ia ua le tautonga i langotonu ia e pola pui tō mua mapule o i tu au fo i malantau a inga le tai ma le vaa fono ti ia fo i le sau whai a inga matama manantu pa ia le popo le pa fo i le solo Samoa pa talo whai a te autoru ngore tātou programe wo ma pa anga mamai ioe o feleni mao io ia le tātou BluTV a me se fo i le unanga le aso e tātou programe wha solo malo ia te autou o mi lau share like ia tufa ma wha soa tātou programe ia ile nei fo ia so soangi stofi o kole vavi o le vai aso io aso tofi o le aso lo se fulu o le masina o manti Bluwave lua se fulu male lua ia ile moenga sa tou fia ngai manga luenga ia o le na ua fo ile ainga ia ua e tatala le faito to o lo Maota ma lo lawa ai fa feilo ai o ele manongi sa sala mantango fio se kuka wa mai au na tapena ina e lo to lua ia mana yo walo foi e fa feilo ai ai la uso vai ma lo toititia e le fai ngā luenga le nia iyo e fa pena o le na e alu fa wa e fiu e fai antu tinao le ainga e vili sau fa noi ia wa mantua ila fo ile au fai ngā luenga ia i lo leo le vili mai le tai a o le la fo wa e fia kama anga wa uma le yaso le wa uma wa fo i malau sa vali iyo e lau e watu te tala le fai toa e fa feilo ai ma fa fea songi mai o le manongi mana ia ua mantua vela le urupua ala ua mai atapena ia ai salangi la i le fa alifutalo pi iniu ia ma fa tau lo masau koko Samoa la fa tau mai ia tanto koko Samoa ia ua mala fa balisko inga manto sa tupaitea ua uma pisupo ia le na ma lo lava le whaatoa, ma lo fo i le ngālo lue, niso au whai ngālo, nga whatalo whatu fo i a ilan tau pule o whai ngālo, nga kong kalate, me se lan beyo leo te wawa yetu, ia au te loa ua whaasifo ngālo, ngālo vai ngālea le Cyan Concrete, ia ilau sunga sao, sunga ia Simon pida ma le tau au whai ngālo, nga lau fonga fia, ia, i le vai nga tau vai o Maota malawa i le si maa matulanga whapena, ia e fia nisi mana le leo na fai le nei aso e fia fo nisi ma le ato e vili an tutai au tauti toi fo i mai fai fa le leo na fai ma no la mai te utau le ngā lului ia ai me so nisi o utau ia fia ngai pia mga luenga ono sai toi titi la fo ma nava tātou i au sentalia wau te loa pe ia lua i tula lea he tau tuai ai le taimia tātou i au sentalia o le nei aso o le so masani fo yo tātou whaataranoanga masani e meso le tātou wavanoa. Male fionga i le minista o leo. Ia e mese fo yo whare pui whaapele o unanga tine mō si o tātou watuno o i Samoa. Le fionga ia Faualo, fionga ia le Fau. Ia po le fionga fo ia tau ili. O le whitalenga le mantua ia Fau, Harry Schuster. Ia ili tele la vo stofi taitasi. Ia awa tau te papole. E le o toe mamau. Ia au te lo lai tau tili alualu le saha o le fionga le minista se e to ai tau nuu le ofisa pea ia ona koneti mai lona ia le maua le tātou whaataranoanga masani
e pei lava fo i ona iai le aso ma le aso ai faatalofa atu ai mo folofa i uō ma paaga uma le tatou BluTV ia o loo sasangi faamanua o i tatou programe i le aso ma le aso malo le pale malo le faatoatoa malo foʻi le tauataʻi tatou atu i luga o tatou whamunianga o soifua ma so whanau te manatu ia la whaatea atu nei tātou birthday wishes whamunianga o soifua ma so whanau ia mo le toa tele lau fo o i tātou a mese fo i nisi o la sa whaironga ino toa soifua le nei aso awa pia o nei o le solo wa soifua ia mo moli atu alo whaanga o le porokalame i Asiata ma le tātou porokalame le Tautai iai e le nei vaenga o le afiafi ia anti oi le te whaafonga mai. E fia amatua i fo i ma aso soifua ma whamunianga le soifua ma le whanau. Ia isi o ua tama ioi. I Samoa le petalinga i le whalewha o sa taua le tō wha i a Vaoliko whale malu lau whale tia yeli. Ioi. O le so, antoa i le fitu se furu ma le hiva tausanga o le tama o le ainga. Ioi. Si o tama i Samoa. Ia ua tele tausanga wa fo i le tua muia fo ioi. Ia fo oi wa antoa le 79 fitu se fulu iwa tau sanga o lo soifua ia o lo masau lava fo ile nei soifua paule ngai o le fiku iwa o le matua masau lava fo i le fealua ia tu i fealua i mai o ia le na o le tangata e fa kau fa au se mai le tino le tangata le taimile ai slua feko ai pe o la so e tana lom uio amanuia lo was soifua ile so fitu sumaliva te tasi anto le valu se furu ka malo ya o lo maua vi ele lo fole tua o lo awina pesu lo masina lo soifua lau le maua lo malo si ia to popo ni si to sanga se tele ia e sanga tau tu hai pea ainga ia e nganta fo leo no ia mai ka le sia pa fa pe e le lotu ia ele fangalo ina fo ia mo onga si utama ia vatu ai manta o si ona ona yona uso ia me se fo siona tu fini e oni sila uso se utama le ia ila to wantalia ia ua fai langi folonga io se anko ya saula ulu se vai naia ia me se fo ia pe wala au mua pa ulu ia fa be fo ila ia fangalilo taunga va tele avetonu ia ua fai langi le folonga ia le ala koko ia ngot ko inga ia me se on tu fini ia vai mona le pai ina ile fiongolori ia fa manu ia tu la soifua se imo se tupe va tu so tupe ia ele ia le fa o so tu lungo de prokalame ia e mana ia la fo i fuli ia mo onga nga ma fa manu la soifua o le tama ia me se fo ni so to o malanga whoever is celebrating a birthday today happy birthday to all of you ia mai le tanto te ia e me so le tanto prokalame ale au nanga le BluTV ne vanga o le fiafi tanto o fa tanto malolonga ia le o tau valant o le o to ai to no o le sa le tanto minister so ro siaki o to ai to no a fo i mai tanto fa sa longo fa business ia on tanto fa tano fa le fa filo le fionga le minister leo Faualo le fau Harry Schuster i le tanto prokalame e a fo i mai tanto fa sa longo fa business nei Local voucher is one of the most convenient ways that I'm finding now to do my shopping here at Farmer Joe, and my sister just sent through the voucher on my cell phone, and I just come straight to Farmer Joe do my shopping. Ole si tula ma pitusili o tau. Ole la fo me o le patala o loa. Ona fa ngale fa tau o loa e o nga mo ainga. I think it's really convenient for families overseas if they don't know how to help their families here. Then this is the perfect way. Mai ai la sa so mo tau e lisia sa. Le fia foi sa we mo mawina le foi au nang fo ala mai le talo for voucher. Ila wana fa tau ma me te mga oi. Ile voucher. Dai mo le talo for voucher. O mo le aposio se o fine. So se para loa fa ngo fie. A me se le fer wa i ma le telefoni. Tai mi uma. Ai lo la fo merkes o nei no dor tama ore ainga. Fa te tu la vole tal for voucher mo le foi au nang fo fa tai. Ma lo la le tam fai. Fa tai talo for voucher. Teki talo for voucher. O le tautua ma le au nanga o le Maota Samoa Service Station nei tōnei matu.
Mātou te utuina lau sā ma le tele o nisi matu au nanga ese. Ai le ngata fo i lea, mātou te siakiina fo i lau tāwale. Mātou te sapalaia fo i swau mo lau tāwale. A whai fo i o vai pa o lau sā, a wala te popole. Mātou te sapalaia fo i ea mo lau tāwale. Mo lau nofo silafia, mua, ta pē lau tāwale pe autu. Lua, ta pē lau telefoni i le taimi e utu ina i lau tāwale. Mana tua foi, e matua i whaasa ina le tau mawhatapa aina foanga whapēnei. Wa iai foi au nanga i lunga o le Pacific 40 e whaatau ina ai le talofa voucher. Maota Samoa o le Maota mo Samoa uma. Mātou te fia e au na pia mo o e Samoa. Whawhetai le fio mai. We'll see you again and God bless. Joy whawhelo I antu I lau whasosonga le nivanga o le viafia me se fo le fita whafonga le mamalo le tantou watuno whatoa umanei la vono koneti me le tantou minista pe to se fuluani minute tu inantu ioe talo sanga mai ono online whatoa tu muria se Amerika peneta I le nei aso ia ona fasa sa o ila ia le ofisa e fai mai le tantou fiso o tainga noinga ia o woma paanga le tantou me se fo le mamalo le tantou tuno mo tau masani ona fia e tuli mai nisi o tantou me se tantou update ma fa talonga male avionga le minister ia o lea pe o to tu ile se fulu minute ia e mafai ai ona tantou talia ia le toi pale mai o le afionga I le minister I lunga le tātou proklame ia e le teitai fo o le vatoa I le amatanga. Ia o tātou fo I lawe whapea e tātou te whai mea whaalongolongo lava I le tūlanga o le awa noa mai o le tātou minister ia e langa lenda confirm lava le tātou whaatalonga. Ia o te iloa lava fo I e pe toi se furu minute ia pe I titi mai fo I o le a lea whaina lea. Tātou talitalia pe le tūlanga o le e ili se tātou whaatalonga I tuantu fo ia manatu. Ona ua umalava ona whaatūlanga ia I le taimi. O le alala lea tātou te talitali ai. Au maa lea fo I lea manoa. Ona mole tua ilo whaanga mole tua telo tātou lea. Pale mai rungo le tātou porkalame le neivanga. O lea fiafi woma paanga maasania le tātou wala leo. Ai, o se vaenga o te mana o tau te whaasoa ai fo ia meise o nisi fo I o whaafisili. Ma tā upo le a whaafisili ngia I le fio mai o le fio ngai le minister. O le au fo se whaafisiri se tasi o tusi lea watu ina mai lunga le le fuko manu mai lunga le tu lau le parlemene o Samoa mai se fo yo le Maota fono le tu lau le Maota fono se tanto watunu ia le tali mai le fionga le fonga fitalai e tu sai o se tusi le sa tu ina tu le taita yo le tu ngat o lo ke ka wo fo ku le mele ia o le fape o le nei o le si mai nei ia le tūlanga fo I le apulpulsia I tō whanga ma le tautau lia o le whala e le fionga I le taitai o le itua nai po le sunga tuila epa o le sa malanga si mai ia ma sa ili manuia mai New Zealand nei ia o le vato atau nu ula zona nafi Samoa wa le tate vavai atu le whauru talaina mai nga o le tūlanga I le tusi le tali mai ai tali foi tau mai ai le fionga I le fonga fitalai o le Maota fono au Samoa o le sa ia ta uai whaupunga lena I lau tusi mai I le olo whaamawina I le soiva o le masina o mati o nei le so se folu o na nafi le soiva le sa tu inantu iai mana tu foi la ia si tau fisiringi ai le fionga I le minister
Ia, po le asona finga ngalo ai me se fo yu ye nei fa punga mali ia nei au mai dungo le tusi. Ia, se taimi fo yo na tātou wa, tau si le sila le matu na hantu luma. Ia, pia wa kau fa fefe le skama. E se foi le mali o le tūlanga o iai. E pia fo linga mai foi. Ua toi whanga ku se silo keki. Ia alusia. Ia wa, e pia tau fa tusa fa pia le whaingole. O le wa tainga mali e. O le fo wa a matamata na malu mali antu ia ma fa ngalo antu tu langa fo isa a futia walu ma vainga fa pena ia le wa yo ngofo la ia toi manu mai lunga le si a ise pomu a komika ai fa tu ona ile Maota fono le palemene le la bo tali mai ile fionga ile fong vitalai ia ise tu singa ia e taua la fo ia le tūlanga fo ile le fisiringia e mai se ala fionga le minista e le ngato yo le minista o leo ai o ia fo isa fai ma fa masino o le ala yo na so se mta upula vatau e mo mi ai se fa mani nonga tau ile tūla fono ia wa le tau atania mai ma tūlanga fa pena o i ore tusi le na le tate tau va valantu lava ono le awina mai o le tali le fionga le fong vitalai fa pe mai nisi o vaenga o le tusi. Ia, wa tau fa matau. Iyo, o upuia. Vai ngana tau fa matau. Ia, au te loa. La maua le au re pai peo na mansania. Ira u ngana fo ia, o ira vai ngai. La tatu sa ilia. Ia pe anto ai tonu. O leo fa iro ilo mai le tatu vai nga. E fea ngai matulanga ia tatu so ta inga teknolosi. Pe ia o leo a to ai tonu. Ia le sa fo lau le fionga le minista ia a fa yo sa ole o te fia fa felo ia tu io le fionga ile minista o leo ma flepoi e mai sera unanga tau tine mu te tono si o tanto wantunu o Samoa lau fionga Faualo po lau fionga le fau ia o lau songa foi tau leli ia po lau fitalinga le matua fau e tante mutu ai asa ia le vau malu i tūlanga ma le vau filifili o sa ma whainga ia ala valafa foi tūna ia o lau fionga le tuia tua wha anofo vai anele tau singa sale umua talo falava i lau fionga le minista Alofa Asiata Maloa langi mama so fo mo nei aso ia pa talofa foi mo fo lofa tu le pa ia man malu tupu mai o Asiata tu o lo fa fonga mai tu fia le lo langi ia va pe foi le multai lo por kalami fa malu lu atu lo ftala inga male malu Asiata tu no wa toila titi au fa si umi la titi o mato fono le sa fa ya nei ia ele a faina io ele ai se a faina la ufionga minista io foi e ke lo o taito se tanganta io e fai taute le tuspa ia ele upulo le fatu tua ele ma fai ona mantele fatu tua la nga lo mo na tu lo pole ta taimi ia me se foi le ta fa tala noanga ia ele a faina la nga ta ua vai nga sa pe ngai mala ufionga io le ia tau mai le pe o le tala i lingoi po lo ia wa o lele wa ta oto pailanga o le whaepanga i le pōwhalanga si o tātou tunu o Samoa i ona tafa te tele ma loa fua ai lau ua maua le nei aso mātanga o fia ia o le whaaferoa i masani lava fo i lau fionga mai so le whaafisiri atu i tātou langa masani po a mai le tau si o tātou tunu ia mai se fo le nei aso ma tūlanga sala avasi e lau fionga Asiata o le tarafia o le ma nai o le tau i nei ia tātou i nei nei aso ma nei sulu mai o le la se o toi ngā aso ia te le fia whanga ruanga tono se ofisa te fia alu a pe fia alu al manu alu sa va te whao ia langa la le tau nei ngā ruanga sa i lo ofisa o le ma nei o laso ma nei le sulu mai o lato e leo vela tele fai si sa vili o ia wasi la via se ata ile me nei pia le fai ngo ho tangi ala lua ia sa vili ia tele o time io berarbe e fanga luanga tono ofisa la mo loto ya lu fafu ia wa mana tu fo le wa ta wa la fionga minista le nga o la fionga te sa mai le mata o le matangi io ia tu lo fo ia alo sina mo foi falo salva la si vai na le pa ma lu fal ton ai o le si fo io e te fio mai tu ai le matangi a o ila ile vai nga le wa ta o le tu ton wo ilo ofisa me se fo io moto so tanto ofisa so tanto fai nga malo ia e ala lua i ngare matangi ngo inga e sautasi le matangi tu ai lo tu malo ai foto ala lua i matangi ala lua ile meolo i lo ofisa
Malole pale, malole tauantai, malo fo ile tautua tunu ile ne yaso matulanga. O ya ona o lewa fitau tonu lo pale maiolo o wa se ele matanga o le porkalame ele faina fo ile manatu le a fe lo ina inisio vaenga fa afisili. Ya tu sai fo yo le o nanga e maisio tiutema tulanga fo yo le tautua tanto matanga ruenga. Manisio vaenga fia mo mia le malam lama anga sio tanto tunu ulo fionga. Te lona inisi ai o whalawe wa mai tau lia tele le tupu mai i tono sio tanto tunu e mai sio le tūlanga fo ile le wa tupu soo. Wa lau soo mai fo ile ngata mamai mawele soifua. Le o le wha o lima ia ini tau mawhanga ava ia o le ave o nā mari wha tamala. Le to mua antu waisa ufa afesili pe mawasina update o le tau mai tau watu le taavale le whapena malanga atu e whatata mo le maliu le fionga fasto uta. Ia a lea pe o le me ua fo i mai le awali ia to o lua e uso le awali ia wa whaalavea le lan taavale maliu ia le se furu iwa tausanga paina tau mawasina o tongo le tala mai Samoa whamone lau fionga. Paftai Asiata, ia tau va tose tali ona lo te le va ngol tata mi wo te ai sa le pe ona langa o le fala ve le o so ngale le ola ia o le o masau tele le lo ta vali ai o si uso le na no veina le ta vali ele I fa sua ba sa failan tes foi le mana va le masini o le no au mai le office ia la mai le potele le ese ele fa so ava o fa ta mala o masau tele le lo ta vale o le fai ia fa ton tonu le alwa le alta vale ia o se me fa no ia o le o mali o ia se o ia uso le il fa lave o le fa ta mala o ia le aveina o le ta vale e foi la le si fa lave sa tupu I vai o fa lave na fasto uta a le si foi la fa lave na tupu lave I vai teli o le fa lave la na o se piki apu na sauso a le si ta vale o le ala e o la foi la fa yeso so nga le fa lave le a le o so nga le o no le ele tur ta vale le na so ina le si ta vale na so a so la ese la ta vale ele tu ala la o la wa fa wa so nga le ma wa ele tanga la wala to masalmia Malo fa vetai ele I o atu se si vaenga il fa fisili tu langa lau tele wa ile tele o fa la tupu o ile si vaenga no fia fa pistultulo tu verso na nei no le article le verso na nei o se fa la vele sa tu la I mai se tama a pe mai no fa o lima mali wa se tau le po se tala vo fo I mai le fio anga o tafa pe mafaiona sa no ma fa lau tele lau fio nga minister fa mon mole fa mole Asiata o fa la vena le va pe le sa ona na ia lesa e to atasi wa maliu ai to lua na manunu ai se fa o ngalima ole vam talanga va pe o le vanga na afia no atu tau mafa ava ina se tasi fe o fale vele matanga ina I taftafa ole la va pe ina yese se ngai le vao o le vanga ya sa o tau mafa ava ina ma se si fo ya ole no fa ina le fio anga le la fa pe tu poile fa la vele le mali o le to tasi o le si le ile fa mai o le tala na le na mo mai le tato mtanga ruenga ai afia la o le tala iva me afia le o le ava malosi na il fa la vele il to le na la vea o la sa tau mafaava fa tailo fio ngai le minister o le mai tau antu ai me se fo ia mantou nei atu no ifa fo ia male va inga tu fo iso tanto butunu ele la foi vai aso male amata mai lava ile nei tau sanga u fu atu ai le mai tau atu o le tele I o fa lave tupu o foi lai fa lave foi le sa tu lai mai le fio anga sa fa
i le motu i sala fai vai aso wa te atu fo i le na nto e wha o li mai a le uso i le uso ia mamai mawele soifua ele o tau iai ni report ia le tātou matanga luenga o le a tele a se ele o afia i fo ini tūlanga i whala au whaasaina ese mai le ona nā mawaenga whaapia pi o tau ese le fau fo i le lo le tūlanga wa tupu mai lau whiongan minister so fina ngano Asiata o le fam talanga le mo mai le ntanga lunga a o li poti ho ia le mai le fam sino eleo ye ma se mali ho le afia ile ye tulanga fo la au fasaina ai o fa la beta bale ma si fa la beta afia ile ava o le ava ma lo si fo ile se o fang pa u e ta wa ne ama to fang pa le mo vodka ho ye fa ta u nei le la wo tu langa le la wo fa ile polo inga le ale mtanga luenga o customs e ele to inga aba malo si na mai fafo le wo ta ele o ta file o manga tono o spili le ai o tele fa mo ngale ai o fa blave le mafu mai mo to o le ava le na tau samia le pia o le mo le vodka ngale sa ko le sa tono le o le fanpa ia ta wala fa pe live ngo si mai mo le sipili mai fafo ia o si la ho ile ne ta ho ne fa pe o le ava la ngo si mai tai tu sa ma ava le ngo si ho ne le fai mai le laisa io le la tau o la vo yese fatal no ale mtanga luenga fatal no ma le vaenga vo ile ale srosle to le I na fanua o la to so inga ia tu langa pape vo ile tam fa yo so mai fa lo po le atonu ale le pasene vo ile o le ava maro si le tonu fang pa u ia le wa le tonga tu pu ia fa ve o ale ele ia ni fa la tu mai o inu tam ma fa ava o ile pe o le vodka o le absolute o fang whisky masani le o fa le vela tu pune ta so no ma fu ma le I fangu ava ye fa ta tonu fang pa o ni wa ala le no le ngo fangu nga ia ta to o fang pa o tailo whiongan minister fa mantala o tau iai se tūlanga fo ile e ono sila ia ile matanga luenga me se fo yor vaenga ile tula fono le fa alai se nei no nei ila to mfona na to faia ia le ava malo si manga osi I totonu lo fono o Samoa wa ile na male laina o le foi sa tau tu ia mai fa lave ile motu sa la fai verso no verso to wai le na tau sa wa mai ile si ko inga voka fo ile o tau ngalo tia ule ngo ia tau la ve mai le fango le ori e po le ani ia ai pe o fangwa ia le fai tonu le tanto mo tonu e le ono tau li fala ia ise sila e mai so se fa mausalio se tu la fono e to ai na ai le so ona tu utala lo le fainga male ava no em fona na to fa ia pasene la vai tonu Samoa o ava malos e Asiata Pio Vaoliko le wa mata me le fianga minister o customs le fianga ya tuala o le wa mata me la tom tanga luenga tulanga le o ta file mai o le toinga spili le mai faf ale foi lauti lo le fata milo le mtanga luenga ma le stros foi le ya mai fangunga o le rover o le oli e ma le toinga nga le maso e tu ale tanga tu awele le ato o fang bot kanga o le la we fo fanga na fata milo e afo e si aki po le ale le fa iole o le malo si o fango ava malo si ale la uta fi o le la o tu la fono la na ile nga o sia male au mai tono le tono o mo spili fanga fa na e fa ia fang malo e o la ile mtanga luenga le customs ele la lo le tatum tanga luenga le o pa me a fi tatum tanga luenga te voile o tupu se fa la vela o tu la mo mai o la sa fa ile ngunga o se ngunga fang pa voile ma fu mai le ho ye tonu mele le tupu mai le fa la vela ya le wa mata mel tanga luenga le finga ya tu ala ya ho tirtilo le tula le voile wa ye tu langa le la nga yo voile mtanga luenga le ale sroso la tu la ye faina ye na to so ina polale au fa voile ole
on malo si se malo si le fa tau tono la tunu alo faftai lau fionga le minista o te toi fafsilia tu lava lau fionga le minista e ei se keisa manu mai lava na tala noina na tele tustusinga le newspaper tatou Samoa ile prosecutor fo ile a le matanga wengo leo le sa ia te tala ina i tua se tangata sa tauna nofo na loka nofo va ia le foi lana toi manu toi lunga ni si o tustusinga fa pea e le tau ona toi tu se ava noa i lea fo ia tamali e fa wa wina ile fa ngola na ngalwe ngai fa yona o le se update what o tu la i mai po ye se va ngo se morianga o fa sanga ile tu pe le ai o le sina fa mo le o fionga le minister fa ma lu atu sia tau te lo la le tangata le te ta o i le va ai ma fa no ai malia mai se tu ta pokala mel vaso le so fesilia mtanga lunga pola tonu ale le tulanga le otele o lo le se tulanga se le o fa pe o prosecutor esa sa ya fa se tulanga fa pe ele tala no fa longo ya o se tata foi na afia le melo le molianga aisa ai na tau fia na loka mai ai na tatala lai tu na peo ai na umala to fai tau sanga ale antanga lunga ma official lawyer sili e tata tau na tau fia ia le tangata le sa le tau na talaina tu te mi foi le el wato le stala al fam sinonga a foi ya la va foi le matu ya tele ya la tsotu la fo ia na stala la e o tu ai ya la va ta fia a pela o tele lo tonu la polalmente tu puia le sa tatala se ai le se tasio o taule le na molia fa tasio tu mai si ava ngai ile fo ile molianga o la o fala o fasai ai na to muliana la ia to mai lo to tar sanga fam sinonga o tatala se tata le tanto e tauna ta fia o tele lo la pola tonu le mena tu pule ile case o tele lo foi la se afia o se lile lo ai ma faina officially mtanga runga ona mo le stata le vaso fo pe a fingal mali la fitalinga le faina fa te tele o te longa lava o le unga lava le tasi o te longa o le o vainga fo ile le pe e tau le rifa ia lau sau noanga o te longa lava ia ato no to mo wase fa mani longa e pe ona vainga na mai tu singa ia fa pe mai ile o pule no fa tau ina tu ngo o te talai tua e se prosecutor ia ai le faina a fa ia vo le o e sau noina ia o te longa na a fa pe to emotion fa lau telenga ia le faina ila o fionga minister mo ves fo onisia o tanto ungo famasinon le a me se fo cases matanga wenga leo le tau follow up to ini tato updates fa mo le lo fionga o la se tulanga le o to le foi sa ave ma komisina langolango fainga palota ia te lo foi la lo minister lo fionga le ua ia te ena ia ni so molianga o le se tau ta mai ma se update ia yo le tulanga o le cases pem faina esa no ia lo fionga fa mol ma se ta ia la ia lu tulanga ma sa foi le bala winga mo le le va no atu ia pe faisana lo ia pe le ia le la ia tulanga le ua ia te na mai ia molianga ia fa sanga ia le tulanga ma sa ia le la fa nga solo atu le tulanga foi le e fa ta tia le aso ia foi e fonga nai moni mau o tau pule ia ma o ina lo lai lo pe lava ia mau le e fa mau le molianga fa sanga ile fo o tuaina ia o tulanga la le ta chen ta puna la vo ta penan tanga luanga e fa o le fa o fam sinonga ia ma vala fo moni mau le tanga luanga fa mau le molianga le fa sanga ile na ta fia mai le sa pu sa ave fo kom sina lang o fainga palot ia ole ia so no ia tulanga na ile il molianga fa sanga ile sa ave ma considerar lang ia la foi la wa ave le pulenga ta to o fanga luanga malu le ta sanga foi le fa sa la ula no ai se ta so se na ta wa vina ia le to finga ia la o ta ti ai le tulanga le lu mo le commisie pulenga luanga malu mo fa sa la wino se ta wa vina to fila
tai o lewa lewa wa itali le si vala na tau wala tu ile si fa fsili le mata pula vale ai mesele matanga wenga le ia o lewa ata mai ai fo le wa le ai se komisina le ai se sui wa tu ma sui komisina ele o tau wata vala mai le tulanga o se tau fa tatianga o ni avanoa mo ila tau e palai ai mesela le tulanga ile komisina o le fainga balo talo fionga e Asiata ia le lawa o tulanga la ia tu sa o pule lango hoi e to fa to no tanga luanga la tu yo la to la le wa i hoi le tai masina ile va ingo le ofisa ai fa talia ila le fa sala wina o le vano ia e nga va uma fo ya le vanga le talsanga e manisi fo ya o ia ile pa ia man malo tatu atu hoi le o ito mai fa to le ave komsina i nei sa mo ia fa pe fo isi o la fa fo ia tu no fa fo fa humana na talsanga mai to fiala to mo le avanoa ma fa longa Asiata po se ona taimile o le fata milo pe iva ya tato pule silia le fa interview o le ala fa solo ya le fa ngo ilo longa mo pule na paule lua le wa mautinoa o le pule o le maleva lele ya male pule o le mtanga luenga tinama tamaita ei o na la o mo to finga ina malo fa tai lo fionga la ta se mai nisi o te lobo manino le tulanga ile na fanua le sa e so no ile ta fa tano ngai le verso nei pita o alanga na le si vainga le fasili le o so fina ngalo o no le na langa mai le vainga ele sunga ile failo tusi o le ituangai aftalinga le pule rimoni ayafi e so na fina ngalo fa tala noanga pa pea o lewa umona faile reporti male sa ili ilinga au se talia ma ilanto e ito mai ile mafu anga le afianga le nafanua lua ya ma lo ya yo na fam talanga fa peritania tam fai fa Samoa tu le tulanga fu ilele wa matua onga lava ya le tulanga yono o le tulanga ile ma fai ona to e fer wa ai ila le vaenga o te fia fa afsile tua yo no o yesa no fa pea o le sila vaenga la tu mai ai e mawhai ia ona totongi ia le lipe ino le va. Ia ai pe e fōlinga mai ue momusul whai ngā malo e whai ale mea. E momusul e totongi. Ia ai pe e tau mana o fōilele ina ia to e maua seisi va fōu. O le aso whina ngalo e tau sa o le asa unoanga. E tau momusul whai ngā malo e totongi le lipe ino le tanto una whanua lua. Ai po le ane whainu to e whamanino lau fionga. Asiata e tūlanga le mtau pule o le fautuanga mai le malo Australia o la tona mai le va o la to hoina faia ia le totongi umana to ia la batu ino le va mai nei Samoa a batu i Australia tongi hoi la to tanga tai no i foi va ile va po la tulanga o ile va o le tala sa o Asiata e se mai mortala na te lopo a me fa vai o le lipoti mai ale ai to mai va to le na tongi al malo Australia e taunga ta tu le tupe to e fai ele va ai lo le va tau le va fo ia o le la sa tau sanga mai lo le malo Australia o no tu langa le o la to vai e o na Paulo si me fai o le to avatu la malo Samoa le tingi va le na yene to avatu le ownership o le va ia Australia la fai se fo fanga Australia ia le tu langa le ia ta te poto te vo ia sia ia la le wingo le me e fai mai tong ta tu le tau e repair o le va fo la me te mana e te mana le va to ai pe te mana o le va fo na el Paula na me le tau te lo ho le ia ole tau so se ia vai ho le fai se fonga ia Australia pe mali e to tongi se va ia wa torsu miliona tau le va len fa la ngai nei ele a to se to tau sang ia mo me foi o le wata mai ne tala tongi mai Australia le va tu ele tau mo fia ia le pe tau mata muli ho to fa ia mai va fo ko kongi foi oi ia ele se fata tia tu le in malo Australia wa te longa foi ele o fai mai ia te longa la ngona tau te longa mal mele o le mane o le me o le va fo o le va la mo foi le matua computer uma ele se va tau mo fia ia le a to se tau sanga
ai leanga ia le va ona fa tamala ho yo o tato au fa ngaruanga ile fa tau menio la tu tute ma pui a se tal tato watu e wai one ya me umaya Asiata ya te la tato fa ngala ho le ngalo fa mai si fa ngamalu e tawala na isi sulanga ho le vai le ia me la fo ai mai si fa ngamalu Malo fa fitai. Au ta ia ile mata o pule le na fanua. No ma fa wa va so le te a o fa pe ia la fisili tu ia ono le tele oni so ila to na to fa fisili mai. Ina o tala no ina le mata o pule na fanua. Ile ma le tulanga na pa uli ai ia ile tolo sale longa. Ia pole au fu sale longa. Ia o le o manino la forsanga le tulanga ma le va nga fa unga wa tupu le fo isa kapitenina. Aina ona fai faafisilia tu lava ila ufionga le minister. O le ako ngua le vaenga ngale, inga le vai sa vai. O le antonu pe te fingalo malie fa ale so fina ngalo. O le antonu ale mafua anga na lua le nafa nua lua i le motu sala fai. Now, e lua vaenga leo te tau mamante, ai tati atu i so fina ngalo. O le vaenga mua. Ia mana tu fo le so le na tu pua ili sa vali fo ile na tau fi me salolonga ai fai tu lava le motu tele sala fai. Ia matulanga le poloka ino ni so vaenga le umala ina i salolonga. O le alula le na fanua. O le antonu na alu se fe mai au mai le tai o le tuangai. Pe na alu e vatuaini le manpower vatu ni si leo si tele ono emfona e sa uno. O le ale mafu anga tonu na alu le na fanua i sa vai. Asiata o le tala le maua mai i moli maula ian fai le susu anga ale mtanga luenga. I le susu anga mtanga puria. O le whaatonunga hoi le ale fo sa komsina le taimi le whaongale na whanua e alu e ave ia isi avatu ia isi leo mai nei upo e ave isa va ina wa tulai mai tulanga hoi le wa fai mai le tele o ala la fanga hoi isa va hoi le lau tele talia le sa vali ale van fa fai ale ta pipi le no e fata milo isa va ita vali ia pela wa fahali mai e tele of yo anga te ia fa pe hoi ona fa na va pe hoi le manatu le o vang fa fai e fa wa le lato pa tam sanga i sa vai pe ona lato fa ta tenda pe la po lenga le nei tanga luenga o le tausia hoi o le tu la fongo ma le sanga le lanto e abato ia isi le mai nei upolo e o isava e so ani o tato mtanga luenga i sava o le mafuanga le na laina na o le va isava o le fa tonunga le al komsina te mile fa ngare va e o ia le tato au fainga luenga isava Malo fa vitai ia te lo la le o manino le vaenga le a wa le telefone ni si sa tu fesili fa pe ai o le lua tu fo le evacuate immediate mai le sunga tai fo ia le tu ngai mani so ilanto ia va vitai la le wa isa no manino malam ia no wingo le au va tu o le to tele ni si wa fo le pui ngam sa nga le mu si tat ia o so ma ko mo ia tato mo tu lo telenga fa o se mo tu file mu ili so nga langa e kausia ile to fa ma le utanga sa ole da le asiata yo tatau ia sa vai file mua io ne ho te longa e ia te ho te misa o fama sino te le yo se senga ni poluma ma sa vai e te roto vai fam sino o Faualo tan se vesi ho le a inga po se vesi ho se va o se tau le ia matai Faualo tan ai o la tal te mila fa le fam sino ia to va te ho tal sanga ho le a inga po le nuvo ia le o monto fa le me to mai tu au ile tele la fam sino nga ne pi o ile fa wa ia fam sino o se nga tele ale la va i sa va to file mu ale tele o ta pu yo sa va to tele ta me to ave to ia tan le se la me sia ta o ile te wa pe lo mam tele ta to no le meleto tu se la ve ale va ile va biao to ste po le lima le lima le vaveau ai fatua ia bebe singa ia na tupu mulimuli ile wao ile no mai lo la o fati o le la o fati no te ngata ba le no mai lo la poloka tu i sale long e poloka la wao a la vela na va o la vela ele tu sai la vela va ele yao ele ta milo le yalo ta mi sanga le na la tua ya ta ho ia ta ho fo ia sale longa ele faino mai tono
o sale longa le tamilisanga atabale. O lo winga la o le programa la ia o le vana faatatia e malanga le va ai sala fai. E le fa pe na oso fa monge oso no le tulanga ua taulanga langa maia le fa ala vela na tupu sa vai. E tau mawala se fai no mera o leo na iai lungo le nei va a lau fionga le minister e fu kau mo se lau po se vai na avatore na fanua sa vai. Fa malua la se tele lo to Paul Melo Taylor na malanga le va ai sa vai. Na e pe la o le toi foi mai la le va ai nei o polo to avatu le si ia le si a isi leo ile tai au le wala la tan fai sa nei le lima le va beau ia o le va ora ta to sa ele ato se afai tu la sa o le va mai sa le longa sa i morfanua ia pela na fa ta le sa wato o le saunga tan fai la sa o va piki aku ia le si au vanga le ni ile va beau le ai la via lo man va na yo so lo lungo le au tu sa mo moi sa vai na watu le fiafi o le aso mo e ia o to menga le va le lima na ta o mai ia watu isi le e manuele ele amata le fa ta mil sanga ta vale ia le chapipi na le le na fia lo le va mana ia tele vanga le a tele lo ai pen sila fia malu tele mo ulava yo le la fa to lo le fasi information le po o le tulanga le fa matalanga le ia walanga a fua tu mena tutupu se to fa to la utala le la ufionga le minister a fua tu mena mai tau to le malo le tu mo tilo teit ia a vaila lenga mo isa va ile va ama se uka leo ia ai to ditia le an to se furu leo na ta vai pe o leo ai o se tato lava mo tu le ana ai filo mai le tau va ino le tele ia longo ngala pe se ka fa ngale o li va ne fo ia le tulanga le nan taimi ia la ufionga ia fa tai o leo tau fa manino no ngala or ko usu mai fo mai sa e vantule siuka ia esa we lo a bili I lungole a ile a au sala asa lo a pili lungole a ia fa fitai la ufionga ia no for tanta mele sia ua fa tala noanga la tawaru ngantu ila fa fisili le I se tasile o puletini le wa press release na mai na I se tanto wa tunu ia telo fo wa no fo fale sa tu ia ma ai lo finanga lo le vainga le o le tangia mai wo fa manino mai le fionga le fonga fitala yo Maota ia le tulanga o sana tali mai I se tusi wo o tulona ofisa ia e ia lai le o mo sa manto wa kopi fo ia I fa la tele mai le tulanga le tusi le songa le ta yo le tuanga ia ai pe o le wata o to mai I lumamea ia le vainga fo ilo le tali le fionga le fonga fitala o le vainga mo ta te tau fa tu so finanga lo to bolunga mai ele ta fa so le nefia ia ole anga fa kalima ka po I umale atunu le ngata o to ma to fu I fa funi ia singa nga senga jele fionga ta ole tu ngai sunga tu le ia ole ai ngai singa nga senga se ale wo so tu le sitama ia il tu langa na ola so fina nga lo ile ma nga fa mole lo fiong Asiata fa malu to tele o lo le tusi le te ta ua ele o tele lo na Paulo Mele o telo ia ole ele so enga ale Maota le umana pasi le Maota fa ile so enga I tulanga hoi le tolu pili ese ia na saine le fionga le ama malu ai na tasil pili no o tono le o le Maota ile tula fono hole a fa no msoaf ai mai kopi ia na saine le malu e tolu kopi ese o le la ele so enga le komiti le Maota le fai Por la tu per fa fena tu pule me etasi le pili tal no ina e tolu kopia se len sagnale. O le vainga le wo vai rupeo sa no ala a fionga le minister. O le vainga le wo tu mai lunga fo yo le e tu la o le parliament o Samoa le Maota fono Samoa e o te lola ata o briefer. Ke ro ku pe ka va ve tu ma to la u yo la update nai lo ina le tanto wa ai o le vainga le tu ina mai o lo tali mai le fionga le fongo talai e ise tu sina tu ina tu ele asunga tuila epa e fa pe fo ile le nante mana o e fa se ese le fionga ile sui fonga fitalai o le Maota man le tai no le committee su ele sa tofia ina ele parliament le fontanga o tole na vai tu nei e la to te sa ile le mata o putonua le e lena e tau so no ai nei le la ile tu sile na pe na fa o tu le fonga fitalai
ia mana o foi le fa se ese ona antangia mai sai ai ia wa ta pa le sua for fitalinga ia au pau sa fa pe sai ai i le taimi fo ini futia walu o fa nga solo le komiti le sa o tuai tau fa pasi le pili ma me umane ia tele i mai loa wa sa aveo se tangata citizen i fo ile le alu e moli mawina o lea la ua tūla i maile vanga le ua iai. O lea ua sao whangale fionga fo i le sui whonga whetalai wa avea whaipuro le mauta ma tūlang whapenei le nei fo i paia inga. E peilau i nāle i tau wavala tu ai le atumatangi o le taitai o le tuanga i whampea. E au vatu fo i le tauna ve ese ko hiki a kai ia ka whunga re whapea pese conflict of interest po tūlanga whapena. O lea lau whaitau antu o lea te ausina vahenga o le tusi lea. Na fo wailunga. Ia au te longa fo iele o na fuana o fia fasilingi so fina ngalo ala fale tu la fono. Na o pakrafa muli au te fia faitau ina antu la fionga pe fina ngalo iai. Ia. Ia fa pe mai le tu o le tali la le fionga le fongfitalai le o to tali mai iai. Ia ile tu sina tu ina antu le sunga tu le e pana tau nu o tu ia te ia ile soiva lo no wingo le sona nafi. O le tu si te le. Ia o le vaenga muli o te fia tu ina antu fa pe. O lou fina ngalo e whaapea e lea nga vaale a fionga i le sui fofonga vetalai i le tūlanga o le taitai fono o le komiti su e whaapitoa o te le talieina. E lo o tūlanga o le fofonga vetalai e a nga vaa sui usu fono omai so o se tōwhinga e whaamaunia e le Maota. E au ngata tele lo o tanganta e whaise whaamasino se sei e whaasino sino limai i sui usu fono ma malu e whaapea. O ai uanga vaa, o ai ele anga vaa. O tōwhinga uma e mai le tua, e anga vaa uma foi so o se tangata. Ua tōwhia ma filifilia e le tua, e so o se tōwhinga, ua ia fina ngalo iai. O lo tātou tiu te e whai whaatasi, ole, tatalo, mo so o se vala awina. Pāsifo le o le saunoanga le tusi e le whongwhitalai whapea. E la ngona lavala u whaanoa noa i saunoanga, tau whaamata ua lau fionga. E whaafefe mai ai le whonga whetalai ma le pāle mene i le ono o antu o le neima tā upu i le whaamasinonga. O le nā ua o whaamanino antu, ai nā o na o whaamanatu antu, ua matua lau soifua i upu whai o tātou tuno. O se swinga i le, so toitilanga o le tau, o se winga i le whaaloalo lea, o se winga le whaaloalo le tūlanga. Sa au manatu tele o lau fionga e taula mua i le tausinga o le mamalu o le no forma le pale mene peitai e ese le mea o yailo finangalo e le so ona fa fefeina fo i se isi le fonga fitalai ma le pale mene mamalu le antunu o le tu alalo lofa se ule man ai tanga i le ngalo malo fa alo ona po pali lio o lo ipola ta e uma se pa o fonga fitalai o le Maota o Samoa o le ala le no dau ia telo a le pita wa tangia mai na le no fi fa fisili. Ia, e so fina ngalo i le vaenga lea ua ta o toi fo i tūlanga whapena. Whape fo i o le tatalo atu mo le si inga ngase leo te vai atu tau ai atu pomu ina ia tātou Samoa. Ia, na o so fina ngalo fo i le vai hiule. Asiata me mana ia le tātou hoi atu nung sao loto lau langing ni. O la wa ia tau, ia wha ia la wa ia tau te po la tau nol mena te mna. O le mera te pua ina atu, pena tau te te e whapea langa o tau nā ve ese ia au a pāu o na whapea isa tā whaariso na mna te te e le pili. O lela tau mātu le mele sao noa e le fionga whongwhitala i o te au ai le manato le whongwhitala. E le ainga me e le osu e ina se langona mani manato o le sui whongwhitala i lona te tūlanga taitai whono o le komiti le na piki el Maota. E leo so ina tūlanga o le mele so e. Pe whaafewhea o na tupule nei mea i le tātou whainga whaapale mene o se malo fwele a zaurot. E watu le pile ave tono le Maota e pasia. Ai fo i mai tolu kopi e se saini le au malo le malo. O le ala le kopi na pasia mo i au le a fake copies. Pe o le fesili na le tula i mai sio ma vau vai. O te le i whaalongo i se mea mo whape se atu nu tem kalasi i laulangi nei pe o tapilei tuenga whinga marota. I sau mai Afrika, mai isi whaenga laulangi sau nel Pasifika. Te rei whaalongo se mea mo whape, tasil pili na alu tono Maota, mai tolu kopia se sen saini lau malu. O le mela na le whai ele suenga.
Pe fa ona tupu le tulanga le. A ole atonu voi le tulafono na pasia. Ole mena le anga Yesu su ona mo ile ole tali mele. Ai ngala tulanga na Asiata marisi mele tupu ine ya tatou. La songa fu al vasala sa une fa ile fa sinonga fa topi. Ole talo sanga mafu mer tulafono le. Ole talo sanga le plestene o fanua masuafa. E vai mai e ta o file minsta o fa sinonga. E ona ia tu il fa wa winno fo yo fa sinonga fanua masuafa la mana ona ia fa wa ia fa sinonga. Ole mta ola la fa mai na ia. Ole fa ia tu ole minsta o fa sinonga ho ile se ta fia ia fa sinonga ia se mai ale ia le so ngala ale palemene le fa tu la fono. Wa ia ina ele pulenga tu ton ele executive ele kapeleta ma le minsta. Wa ia ina ia le tulanga ho ile le fa tino ino tiute ale al fa sinonga. Ia ma se ya uia tu la fono se mana el fam sinonga le fai mai ai se tato vai la pesa oi o le melo te tiro to io la na o le fina le fina o nei ya le lo fai mai le tau na tai fono ia au pa ele o te mai va pe le tau fai so o le fai mai le tau tai fono ele va oi la le tal fa ngai le mele va mai le mafu anga le va mai le tai fono au le mele manino o le fa ma ni ai ele mele o le tu lai mai ele lo po la ton tu la fono pasia au le la fi no mai le prestene mal io e tau no fa o fa msino ale tau te lo po la ton tu la fono fa o o no le tolu kopi ese ia le fe le termine ia male o tulanga na nei o le la ma Italia la so fu po le fonga le ia tau pule ia te longa tsalo pe se lua va ia so fa to mo se fa un alfam sino po la tonuale le sa pe o le tulanga la le Asiata le te sino mala al tu si alto ina na mai le fo ia ai se tu si alto ina ia mai fo ia na utalia tu ile fo i tulanga le il te to fingers o au pa au vema tata es fora tulanga Asiata langa le to finga na fai tonu al parlamenti e wenga na e voi se te ale tu ngai pe te au pa au no la se ma fo ia wala fo ia la to sui la tonu le komiti la ofionga le minister ona no ula tua ia parkala fai lua muli a le tusi to titia se furu parkala fa le tusi al fon vetelai ia ai ole na wailunga ile tu lau le parliament of Samoa o le wingo o tala o le wa sa unu ton wa ile vaenga le na au vatu ma fa ma yo io mai el fon vetelai la tusi e la vea ma vaenga le wa uma no pasi le parliament e le ai la ma se isi e ma fai ona to suia ua pasia lona lua ina ue si mai atu le sa tu fa tu tuanga i lau vaenga na tau fai i oe mai fo ia ma lau vaenga o la ia uma fo i le tusi lea ia a fo ia o le vana to ai tau nu malanga le to wa sa ua ma fa mauni o le wa ia ma tau ni usila le sui taitai ia o le ngai la kai mar sui taitai eu te lope tasi le o fe au na su mai male fionga le sui taitai ia le la o fa o so to i lo male tusi le ale to ina au le sila vaenga le na manino mai le foresanga i le tusi le fonfetalai ia o le wa vatu nei le nei fasea ia ala wo le lo po uma yesu enga ole Asiata ole wa sa no tonu le si mele maute ya matou ia i le tulanga voi le pulenga tu tonu le kabineta mal exec ole wo fa ulu mai tangi ale fa ulu le tangi ale de fionga le presidente o fanua masuafa au le umar so nga le komiti al parliament o nei fina nga uma Asiata o tu la fono le fatu le famsinga fanua masuafa le fina wina ele se maro se nga tu la o le famsinga va pe a 5 va pe e fa e se le tangi al presidente o fanua masuafa pola me oi ele ma fa la ton fa sa o me le tu la fono na pa wala me fa sa o tu la fono tono o tono o Maota fono wana al parliament en faina na la to fausia ma pasia ya se tu la fono o fam sinonga na o fa winga ino
o le tulafono le sela to malo sianga ho le e fa tonu ese me fai pe a fai fo ele o anga tonu ia le tulafono pe o mena na le titila we e tau maria la vai o le pe fo le o le la wa mai fa se fa tau tulafono ai na le paulo to tino vai na titilo le sa o male se o me le ta tulafono na le comité al parlamento pa o te me tau ofia na la to vai fa sa o ngai se o tulafono ro ye ia malo fa'afetai te lo fa'afetai te le lava i le uta sa'a le livaga o le fiafi ia lau fioga le minista ia ono le taimi fa'atulaga fo'i ae fa'afetai fo'i le tulaga o le fa'alaolaoina maiga o lou taimi umanino o le tele o mataupu ia i lau folasaga malamalama le livaga fo'i le fiafi ia ae lafo atu ia i sausaunoga fa'ai'u e taualuga i le tafa'atalanoga lenei fiafi fa'amolemole asiata fa'afetaitele mo le i le fitalinga mo le nei amangon amnoa matagofia e fa'atalanoa foi ia taupolo fia sira fia mamala mai sio tatu atunu lo papa au ia atunu mau alo fatele atu ai pa ia tupu mai o sia tatu atunu ia mai se ia tai o kale sia o fatfai taulanga fia lo sa lau langi lo taloma fa no manu mo sio se manu ia mo sio tatu atunu ia tal sia lo fangia le tua fa manu ia tu la talinga ia fa manu ia foi tupu mai o Samoa ia fa pe ia tama fa le nganga uma o tatu atunu o lo tala ia tala le ia tunu ia fa pe o lo tala ia tala le nei Samoa fa tai tele asia tamo nei amanoa pui to si mai tau el si mo ho la mano lon fringalo eleva ia so fa ese statala malo fa'afetaitele mo mori foi le agaga fa'amalo ma le agaga fa'afetaitele i lou fioga i le minista fiafiaga ma se fa'amanuiaga foi le unaga mai se fo'i o le lautua vaivai ia pe a lo pepe fa'amanusina lou fioga i luga o le taporukalame ae mai se o le logo pui ali'ina i vaega e ao na manino ma malamalama mai au o fala i tulaga o le tulafono ma le puipuiga o sio tatou atunuu ae mo lenei taimi alofa te lea tumanuia toitoulumaga o lenei fiafi soifua ma ia manuia pasoifua asiata asoifuaina ia o le na ua mai ale tatou fa'atalanoga ma le fioga i le minista o leo fa'apuipui ia ragatai leo le aunaga tautinei mu ioe ae mai se fo'i ia tatou i Samoa ioe taua ia taua lava fo'i ia le vaega lea e saunoaina i le fioga i le minista ia matulaga fo'i o lo'o tutupu sio tatou atunuu ae manatu ia le ala tatou me'i ia na ona fa'ate atu lava o tatou Pacific News Update le nei taimi a foi mai fa'afeloai ia la malo se so ai lunga le tatou proclame ia le fionga le to ali le fionga to filau esta te vanga to filau ia masika ko sia ku le fa'avelave lo e pe fa'afengo fieng fa tatou lo mo Samoa pe atu foi mai E toi whatalo whātulu tātou atunuu o le tautua fu le nei alau BluTV i ana Pacific News. Mo le nei a stofi o lato se fulu o mati o si mai e le whaafafonga. Ua amata o na ina tangata e ala i alatou tusinga i lunga o penga ta whailangi. I le alu mawalunga i o le tau o le penisini i to tonu o le atunuu. I se whailoa inga tu se stalama le sui palemia Grant Robertson na ia tā ua i whaapea. O le whaaua i peo le tau o le vā o Lucia ma Ukraine, wa si ai fo i ma le tau o le penisini ma le swau, e le ngata i ni usila nei, ai olo o afia i fo i mai si atunuu, e o lava i a Samoa. O le tele o vaenga o le atunuu, ua tolu tā la pe sila tu fo i, le tau o le penisini iwa tasi i le lita e tasi. Ma e tale tonu Robertson, e le te tau o no o atu i le whātala i le lita, i se taimi o iluma, pe ta ina whailoa mai e se tasi o whauwhautua, a le Oita Mobile Association o Terry Collins se whaapea, a ia fua atu i le tau o le pailo suau i le vaiaso o tuanai, sa iwa se fululua tāla, ai o lea ua se laulua se fuluwalu tāla i le vaiaso nei o lono winga, ua tolu se fulufitu pesena le tupe whaasili ua taunga tā i le tau o le pailo suau, i to tonu o le vaiaso i tasi, e sa oiloa le isi toia ina, e ua na toe fo i le savali le ngaluenga, bo le toe pu eloa le pasi. O le so ua whaamawina i le tangata mua ua maua i le COVID-19 i le atu moto o niwe, e se whaasalaunga le premier o niwe, Dalton Tangelangi i lunga o ala ta whaasalalau, na ia whaamautinoa mai ai le atala.
O le malanga sa tu ni usila ile asonga fua whaato a mawai atu nei, na malanga tuai ma le tangata o lo ua whaamaunia nei le a fia i le whaamai, ma o lo whaano fo sea whaatase ma le pāse se e lua sa fuluono, i no fuanga whaapitoa mo whaamamama puipuinga o le whaamai. O le ua a fia le siama, ua mae a uma o na whai o na tui puipui e lua, whaatase ma le tui o le booster, sa whai fo ilana siaki ai le tu ni usila sa negative, pe tai o le tau nuai o le malanga ma whai ai siaki le malai lele. Ma Maua ai le ungo le siaki o le ua a fia e positive. O le tu alalo tangelangi lo na tunuu ina ia maua pea le toa, ai le o langona o le mautonu. O ni we tu sa malelua fela o whainga o na tangata nuu o lo ono nofo i tutonu o le atumotu, ma o se sasi le o atunu o le lalo langi, na mua umo na whai tui pui o na tangata nuu. I tala lava le whaamai, e lua se fulu tasi afe ma le se fulu lima tangata ua maua i le whaamai le aso i tutonu o ni sila, e peo na whaamauina i whaamaumaunga ale matanga luenga le soifua ma le loina. E valu se lau whaalima o lo i maotanga se ngase, ma le toa se fulu ono o lo i potu tinga ina po le ICU. Wo o atua inei lau whainga o tangata o lo o maua le sia mo le COVID se fulu iwa le taimi nei. I le tolu se lau ma le ono afe, iwa se lau se fulu iwa. O le aso fo i anana whina wha iloa mai ai e Chris Hipkins o le minister o puipuinga o le COVID se fulu iwa. O le tau le tūlai se fulu lua i le po o le aso wharaili nei. O le aso ia i aso i te tau o na whaano fo se ai tangata ua a fia i le whaamai, mai le se fulu i le fitu aso. Ua vai aso talu ona whaata ape e leo le solo te te e ilumo le Maota fono le atunu i Wellington e lua se fulu tolu aso o api la tau o lo te te pea i fuafuanga le malo mo puipuinga le atunu ato mai le whaamai o le COVID se fulu iwa. E tai ua umala lumo le Maota fono, ai ua savalia nei e nei tangata nisi o vahenga i le motu i saute. O la matanga o le vai aso nei, na tu ua i nisi tangata te te e le Christchurch Grana Square pitai, o lea ua vai nisi o i lato nei, ma lato whale i e ua whaatutu i le Dunedin Octagon. Na whaalia le pole nuu o Dunedin, Aaron Hawkins, i sana whaatalonoanga ma le News Hub, na ia ta wai whaapea, e lo ia se malusi anga tele ia te ia ma le pule ngā Dunedin, e ave se wha malusi tangata te te mai le nofu ia lea o le Dunedin Octagon. O lona winga, e ono fo ia lava e nei tangata lea vahenga o Dunedin, sa ilonga ua whaalea o ngā ina tula fono mo puipuinga o le atunuu, o lo wha malusi le taiminei i le atunuu atoa. E se tusu singa le newspaper le malo Samoa le sa vali isa na whaatalonoanga ma le tamata i palemia, le awhiaunga ia Honourable Fia me Naomi Mataafa, na saunoa i le palemia o lo iai se lape, i le fili ina lea o tangata o lo tātou atunuu, e tu ina ia vanoa e malanga mai ai ini usila mau se talia mo ngā luenga whaavaitaimi. Na saunoa manino le palemia o le polokalame lava ia o ngā luenga whaavaitaimi po le RSE, na ala ona tu whaatasia, ina ia maua e tangata ele ini ngā luenga isi o tātou atunuu. Awa noa e ngā lulue ai i lalo le RSE, mo le tausia ina leo o ainga, nukuma le tautua ina o e kale sia. E se vaenga o lana saunoanga na ia saunoa i whaapea. O le isi mea lea ua mai tauina, o le vave o na tupu o le froi numero o tangata ua o i fafo. Ma o lea ua amata o na sai mai tātou pisinisi, e o i matanga luenga le malo, ua amata o na sai o na ua o ese tangata mai alatou ngā luenga, ai ua o i porkalame ia. O le autu lava na amata il porkalame le nei, e mō tangata ele o whainga luenga, o lona winga o lea fo i ai le lape i nei i a tātou, i le kilia ina o ea ngā vaa mo le porkalame lea. Se vaenga o le saunoanga le awhiunga le tamata i pale mia. E atangia mai ai le saunoanga le tamata i pale mia, o le ate le se whaina o ngā luenga le malo, ai mai seo company ma pisini si tūma oti, pe ale whaia se whatatau i le kilia ina ma le filifilia ina, o i la tau e tatau o nā ngā vaa i lalo o le porkalame o ngā luenga whaavaitaimi. Pacific News ia lau BluTV mo le nei aso, ua mawhai o na wina atu o le lango mai lau whale o loa le Sabsi Oriana i Mangele. For a time such as this,
ngau le aso. O te fia whailoa antu e peo na o whailoa ai le i alu le tātou hua asa lau wha business. O lea ua pale mai le isia umalo. I lungo le tātou tau te ia ele nei vanga o le fiafi. Ia le a fionga ia to filau. Na iwa iai ai ngā o le mali e toa o le fionga le to ali. To filau esta te vanga to filau. Ia o ia ele ngā tau le director o le tātou au nanga lesa e sila ma iai le tātou whaalau iloa. Le Beauty Queen by Esther. Ia rangata fo ilea. O le fionga fo ili tama i purisili o le director o le tātou whaalave loan. Ioi. Au asina vaenga vave hui o se seling. Ia o te fia whailo atu ma whaafila i atu i lau fionga i le to ali. Lau fionga to filau i lungo le tāporo klamel. Ne vaenga le fiafi. Ia so fui manuea lau tō wha o lau fionga fo i Asiata. Ai maise le fionga anai ma le mamaru o lau ofisa nei. Whatalo whatu fo i o Samoa. O lau whaafonga mai i le nei awhiwhi. Ma alo le soifo maua ma lang mama. Yeah, fia good to see you. Iyo, ya wote atu matangi fo ia mai se mo sila fia. Ia o le fionga to ali. Ia o lo matuan polu nau o le fa Samoa I tulanga fe o so mauala. Ia ma te fea wa ia o toi fo mala ngangu le vaenga le fiafi. How was your day? Ia mai lo wasolo fionga to ali. Yeah. E masani ya Asiata. Iyo. Good to see mana ia lo la iyo mana ia lo sei. Ia o tele ita uala fo ile mamalo le tanto o tu no mesero por kalame. Ia, olo oftino le nei. Ia, sa maua mai fo I malangolanga sua mai. Ele o nangala leo le Beauty Queen. Now, tell us, ole ale mafuanga wa e nau wa ina ia whaatawina matulanga o la e yo se tanto watunu. Ia, whaftai mo le fisilia Asiata. Ia, o Beauty Queen by Esther. O se mea, o se company sa amaka I o products I o essential oils. Ia, o moisturizer, o fasimoli. Ia, o products whapenga. Ia, newa AJ mele additional ofu tamaitai whape foil off tino manei la e. Ioi. Whaftai sponsored. Yeah, that's yours for free. So as long as you keep wearing off manga, yes. Promote Bluwave. Why not? Why not blue and some waves? Ioi. Whaftai jele la vai lau fionga. You know, I am so happy and it's an honor, blessings to wear. This attire today, this aloha or of Tino, sponsored by Le Tanto Beauty Queen. Why Beauty Queen? Well, because I was doing all the beauty products, I believe every woman is a beauty queen. Yeah, but okay. What about us? What about us? Why can't we just add another? Of course, beauty queen and king. I'm looking into the men's range called His. Yeah, stay tuned. More products. Yeah. Mana ia ole ia tātou le whaina whailoa tūrunga le tātou tamai a kilipi po le tamai I antale na tui nantu. Ia tūlanga au whangu fo I whamanongi pe o whangu ufolinga, lotions, ma tūlanga whapena. Ola whi maua le o nanga le Beauty Queen. Ioi. So le moisturizer, body soap, body wash, body mist. Yeah, mafungu. So a lot of our fragrance but le mosooi, very popular mai tato tanata, le gardenia. So everything is all coconut based as well as other mixed oils, essential, the fragrance of kako Pacific flowers. Mana ia matango fie. O lisi vaenga le au te ayatuai and Ryan will pull up some of the nice women dress. Iyo, ilunga le tanto screen, lau ilunga le tanto screen. O le hali tu ai ngā material le whao ngā arangata fo I lea o tau whaataitai o tanto vaenga ia. Okay, ese fabric se whaanga, o ofu, design mai sui mai Samoa, o le avanone, ma le opportunity, sosoani mo tato bisinisi ma tato aina fo I o Samoa. So they design it, they sew it, and then I just tell them, whai mai skako ofu whapea, and then lafo mai. So it's an opportunity, it's a win for them. Ma win for ia tātou. So that's one way o te sosoani mo tato tanata businessi o Samoa. Luluinga o broda tal tātou Beauty Queen straight from Samoa. No. Manisi o No, ko ofu la ai whai mai Samoa. Whai mai Samoa. But all the other products, whai ngai New Zealand. Okay. So o le added additional products ya Beauty Queen, o la ai.
And so this is an added product as well as earrings, tautalina, maula, pearls. These are all added products from the base of my Beauty Queen range. Wow, wow. And yes, now it was on the screen, a lot of beautiful dresses for our women, our sisters out there. Ia matulanga o le fo ia tato pricing e mfaona tu ifo lo ngole ia tato tau mavanga fa pena o le ale numera to filau e mafai ona fa so tai me hotelo to tele nei la to le la mafai ona la to vala au mai ia pe mai fo fa tano ngani e fa fiona fa so tai lo fionga tu sai o tau o tato. Tautai, yeah, we have a website, www.beautyqueenester.com, o le telefoni fo i o le olua tasi, olua iwa, lua o nono, fitu o, or reach out in Facebook, message mate. Right? Ia, ale na, ele ngata lai le tātou Beauty Queen. Pa oso o le iei le isi au pisinisi, e o telefon pisinisi le to a tele lava mama mo mia i tātou Samoa. Tulanga tau whalawe lave, po o le whalawe lave loan. En whau na whalau tele le vaenga le o le nononga tupe whamon mole, po le whalawe lave loan na tofilau, sorry. Ia, whaftai asiata, ia, tasi foi ne au auna, mo tatou atunu. Ia o loans, ia, wa telefoi tatunata wa silafia, bank loans, personal loans, so se loana mo whaalawe and hence the reason why for whaalengoe lo company o le whaalawe loans because ko le really mai a ale ia whaalawe ale ia whaalawe le mwenga loan. So e secured loans lo wina toni e star vale o me fale for secure le loan if you got defaults lo angoa. Yeah, me city that's why we have to use secured loans. But e mawhai foi whaile unsecured loans mo la tau e le leile credit. E lengi defaults o Bay Corp. Whai foi vili mai. O le ale la ititi o le tupe mawhai ona loan a mata il tangata. Ia o le foi se te le mawhai ai ona au iai pe afa pe makua le ia lau tonga i tā lafu wha mole to filau. Yeah, the minimum loan ya e awhetala tu lunga. There is no maximum amount. So lunga, I have a second mortgage, first mortgage. So I can look into mortgages for benga. So there's no maximum, but it all depends on the affordability, you know, the income. So that's why, you know, the normal terms and conditions you all file loan, but therefore banks. But let me say, because I'm a Samoan and I know what whaalawe means. Okay, you know, so I really go the extra mile. E tomo whai so swani tatanata. I le whainga wā o tātara noai loans, o le upomoni a tofilau. Ia, tasi lea fili o le tōtele, ai mai se o nei nisi o tangata Samoa. Ia, o au whunga ula vere me lea, na sau le whito asa unga mua. Sau loa o soa le o soa popa le i whapea mai lea mea whai merka a vale lea, man mea umaenga. Ua mantu wā uli pato ia I matulanga o credits. Ua toe le leia e neila le tūlanga o ngaluenga. Ai ua ia le makalea ua sai ti ai ma vaenga fa pena o la mo tua mana ia nga luenga ua mana ia foi le tutongi man fa pena ia se vaenga ma fai ona fetutu na ia ila to fe ngo fiona ma wasi na so ani se loan pe a solo mai il fala vela velon Io e fai ia le avenua hence the reason why it's secured le loans not so e fai and it all depends for I le default a ke le se default I o Bay Corp. E fu level approval ya oi. We are here to help, but not here to make your situation worse. So that's why le ya telefoni atu because every situation is it. But I'm also here to advise as a financial service provider. It's our job to make sure it advise Tatutanata and give them the best option. E suit. E kele foi sikaka vili mai a se keloa. Vili le bank. Vili le bank. If all fails ya lato, ko vili mai and I'll be able to help you. So I do help our people. It's not all about business. It's not about me signing up the loan. But here to really... E sosoni fo e fautua. Lono winga ele maua lau o nanga lau whionga ili tōtori. Ele maua li tama fo ile le narfia maua mea or kupe. Narfia maua mea or le clients matulanga whapena. Ai ele ngata ilea e te fautua mua. O fea sisi a wala e ono mo mi ona fai mua. Absolutely.
You know, it's your job, my job as advisor to give the best, option mo tatou tanata. Mana ia whaafitai lau au nanga ai mai se, o le si vaenga o te fia whaafisili e tuai. O lea se vave, a whapene o lea e te vili mai mo se loan. Le lei tik uma me uma, le lei de credit, le lei de ngā ruenga, le iengi si vaenga, o lea se tuai ngā vave e mawhai a o na whai maua I lore loan. We can do a same day loan. I le asoanga approve. E te le atanata, they're onto it. And I said, I provide me 1 month bank statement, or low photo ID, whether it's passport or driver's license, yet my low proof of income, whether you're on a Bing Fiki, lo ngalo, or lo tusi mai MSD, fa manuye lo tupe mo lo Bing Fiki, or a pay slip. Yeah, if it's a secured loan, lo winga or lo tenancy agreement, o se tā vale foi o uma freehold, e fa maui lo, but le leilo credits, lo winga or lo photo ID, 1 month bank statement, my low pay slip, and that's all the documents we need for an unsecured loan. Pa fea ila tau I whawhato au kilani, walo te loa yo o le fisa au tue nei ia tātou au kilani. Ai whawhea na yo tātou a inga lea whawhonga mai loroi Wellingkonge, Christchurch. E mawhai o na la tau so tai mai fo I leo au nanga le whaalawe lona whamorito whila? Iyo, e whawhatai Asiata, so se mea New Zealand, me whai a vili mai, and apply online, or vaitamne, or technology, apply online, attach your documents, and whaatali e vili atu ma si be approved or decline. Ma lo whaafitai ia. Nei te wai nisi vaenga, e te fia sau noai, anything else with regarding I le whaalawe loan, ia le ngata fo I leo le tātou beauty queen fashion. And whaona e whaalau tele, e le whaama e ina le tā whaatam noanga whaamon. Le hei, pa wale mea Asiata, te whawhatai mo le avanoa, yeah, or opportunity, may nearly tie out, last minute, but, it's an opportunity, I said, whawhatai, I really respect you and appreciate e taimine o sau I lo polotalame. E se taimi e promoter to fo I lo business. Ma lo whaafitai lau whionga le tō li. Io au te lo fo ia le vetua le vanoa e toi fai lo le telefoni ia pe fa pelo fo I mo ila to le fa fisili mai fai lo ia lo fionga to fila fai lo le telefoni mo le fa le vela velon ia ai mai se fo I pe si website se toi fa manantu le malo tele ia fa tai o le website www.faalavelavaloans.com ma le telefoni o le oluatasi o luaiva lua ono fitu o message mai I le Facebook Faalavelave Loans. Malo whaafitai, mori le ngang whaamalo, ma le ngang whaafitai tele. Whaafitai lo talia o le last minute wala aulia le neivang, ana le lai tai, o whaafitai tele lo fionga I le toa li. Ia, e moni alo whaalangina iwa ia, o e ai ngole mali e toa. Ia, vai ane fo I le fio le toa li, ia me se fo I pai la ing salva lasi, ia, me se fo I ia lo lanto o lua ia mangele mamau I liu ia, ia fo I le toa o avea, o le tua o fui fatu. Ia, awa le fitalenga ele ua nai. Awhitai, e mai se fo I o lau au nanga, I le tele ma le antulasi o nisi o vaenga, I te ai filo le ngata fo I le Asa Foundations, ia, ma tūlanga fo I lau show, fai fo I le show I le tato talanoa, ai runga le mane talanoa live, le lau show le famous show. Talanoa live, le asana for Talanoa live. Money Talks. Money Talk, that's the one. Money Talk, I like that one. Ia, ai moli le ngang whamalo, ma le ngang whaafitai tele lau fionga le toa li. Ia, pe I sau nanga whai, wai le whamai, alta whaatano nonga. Hey, whaafitai atu mo tātou Samoa lātou sila mai. Ia whaamanalo, foi a se upu, ia, o le student ia Asiata mo le class 101, but was the opportunity I wanted to take up and I wasn't shy, even though e lelo Samoa, but I wanted to come and tau mawhai pea I le tātou nana Samoa. Whaafitai lava mo le havanoa. E whaafitai tele le whionga I le toa li. Alu tātou malolonga a foi mai. Tau sisila mai tiketi au te tauli maina. Mo le wha moe o le se tasi o alo le atunu o I le aso toa nei. I le whare whaafia le fia. Ma le tuan o whaatu le aso nafi. E kiva weika tiketi a vifua. Maoi. Ia ai o le amaua le avanoa. E whaatala noa ai. Ia le sunga I le li pese tau taua. Ia sunga ia stau mata wha. Bo o le uso ia tautunu mata wha. Pe a foi mai I le tātou malolonga. Right after the break.
O le Goodman Freight o se tautua tau whela ua inga mou tam wha moli i Samoa ma le Pasifika. E la tau te fausia fo ia tingi pusa ma paelo mo sau tai so o se la po ai te whingalo ai. Ma ki le vaina fo i boru po o sa vai. Wha afiso tai loa ni usa lui lemi po o Francis Pali i fpule ai. I le orwa fitu, lua valu lima, valu whao no rua. Po o le orwa fitu, lua fitu lima, fitu fitu tonu valu. Bo disi wha amtalanga. Le Goodman Freight e tautua ma le alofa. Ua iai nei le au nanga fou e whaingoina o le Maua App. E mawhai ona oka ai mea ai, ma o le a momoli sao atu i ate oe. Whaingoa fie, ngā olo taina le upenga ta whailangi, www.maua.app. Ia ngā whailoa lau oka mea ai. Singing wasted a moment, this will be unknown. Trying hard to capture the moment, this morning I don't know. 'Cause a part of the focus is lodged in my head. Some blonde get me not bed, think that she's still in my bed. As I dream about movies, they won't make of me when I'm dead. With an ironclad fist, wake up and French kiss the morning. While some marching band keeps its own beat in my head while we're talking. How about all the things that I long to believe? I love the truth, what you mean to me, the truth is, baby, you wrote it out too. I wanna lay you down in a bed of roses. For tonight I'll sleep on a bed of nails. Oh, Holy Ghost, lay you down on a bed of roses. While I'm so far away, each trip that I take on my way home, each ransom in dimes to give me to see through the payphone.
Healed, I run out of time. Oh, it's hard to get through to the bird and the wire flies me back to you, and I'll just close my ears and whisper, baby, I love you true. I wanna lay you down in a bed of roses, where it's not asleep on a bed of nails. Oh, I wanna be just as close and holy close and lay you down on a bed of roses. While this holds up my hangover, whiskey go dry, the barkeepers went through, and she giving me the eye when I might have say yes. How'd I love so hard, I think I died. Now as you close your eyes, know I've been thinking about you. While my mistress, she calls me, sending her spotlight again. Tonight I won't be alone, she know that I mean I'm not lonely. I got nothing to prove to it's you that I died to be free. Well, I wanna live. Seu fokaman tango fie e ole tanto Bon Jovi Samoa aka stau matafa ia po le songa le lipese ia tautunu matafa o te fie fa iloa jo leo wa pale mai lunga le tanto por kalame le nei vanga o le fiafi ia se tasi o alo lau iloa le antuno o i fatunga o pesenga io e mai se fo i o musika e lona si ufofonga matango fie ia o kousi silala fa pea o to Bon Jovi le usunga le pesele nei ia ai fa tau la lana mana o to mua tu ai se e silala mai le ai o tamaiti o le laifoni o tamaiti o le ua mea asa tamaiti fo i o le faifaiaso o te fia fa feilai ia te o leuso ia stau ai loa ai fo i lo suafa te tafao ai ma alo ai le tele o taimi ma tafa ia tulona le paia o fasisina masari lo maiava o le leva ia sa fale le taua ma upu ia te oe palauli o le pule fa talo fantu ilungo le Tautai ele nei vanga o le fiafi Taro fatu lau sunga le fonga pokalame ia po lau po fa foi vai malai ia ua vera foi lau fonga ma fonga pokalame le vaenga le BluTV nge fiafi me se so kai kas fa fere o ia foi le mai mai al manu ka ko kungu ia ai fa pikor fo karo ia ira ka vaenga kama le fe mai o ko lo kunga sia ka ma ko ra ka ia ala weva hataro fatu le mai bonga ia fa pito lava ia I nei wo foi ia mapa ngoro maua mai lei fa sa longa fa tai mle no siata ia ai ka me fa sot ia fa fetai I o monia au fa talo fa ile anga le o tanto mtai sidi le langi o le o ke ila o va vai atu o le ali o fere pange o fere tonu le te tal no mai kwa ma worunga ke le matua fe ila fitu ato le meolo e tal no mai ila usunga le lipesi ia sila fia fo sia ka o we e ngofu ngai man wewa ia e ma ko man wewa ia ma ko helicopter fo le fo le ia sila no ka sola mai dunga ile au me helicopter ia ele le ia tu enga background na e man tua o ile leo e nei lo po fe tonu te no fo ai mai se ala tamana pi fa se senga mai matua e tau mante la volta min
Uja fasega vai kua ama kua me ora ipu parparale kua pe ka pe vega. Io, tu sai tu tonu a mai ne foi fa fonga le trupi tu tonu a lo wow vo le tulanga le senga. Te mila le nei la vo tau mate mante ila to tele na fia e antu e matua a fika o musika. Ma fa pe mai la le si fonga o mi lo fa pe. It's a him. Ole. He looks different. Yeah. No, I'm sure that's not him. Uyolea. Ya, sei faise sau noanga tatara me fa soro. Olea le fufuanga ma le fa proclameino le tulanga I lo fa moi le aso tona nei. Olea le no fuanga, olea le taimi amanta. Ya me se fo yo le manurauti. A fuanga fo ua e se to fa. Ya, ilea mahenga tau mar proclame le aso tona nei a lo songa stau. Pastai Asiata ia ole fa moi ia ole as ko ngai se fudu lua maki ia fa ia le fa kala por fia south ia por fa kala por fia pe no sila fia e ngai pa toi pasaro lo kere ka ko ngo ia o lunga le fa ka ko fa moi ia ola lo de fa le mo fo ia kam fa ka ako fo de ia so ngo fia fa penga ia o fa le boa ia ole atusi kon se rau duas fulu Great South Road pop toi ia ole fa moi ama kai le iva le fia ia ke le rawa kai wo musika fo e ku mai kau au ia e fia au wai ma fia train fo de ia al mang ia ke u song ku mo ka ko me ia o nga fa de ko vele o nga ku da fo ia le red light le la o fa ga so ia nga o le ka nga ka nga avel ticket ia o fika fo ia ticket le ngomela uska ia ku la fo ngol malu a makara le afo le a de ka le iva nga we ka ko line up nga we ia o le uso ka ko de la makara ka fo mo fia fia mai le iva le fia nga se fu ia o uso ia au na mata ka mai ko le va fo ki i ka fio o uso au na ia o le DJ mai le ta le iva fa solo le ka se fu ia o nga fa fia lo le pe fa vera le mako fa idi le fia pen mai le se fu nga se fu lua ia malolo ia so aku le DJ ia le kalapu po le resident DJ le uso ia DJ o ye mai le se fu lua nga ile afo se fu lua ko yo mai lo le fa ile le afo se fu lua ia uma le afo kasi o le kula kasi le wa uma ku kai mi o le afa fia lo la malo fa lo nge le fia Asiata ia o se kasi fo ka mari e ka o le fa ilo ia o ka maku o ka mai fa ngo ka ko mo lechen ia le fionga da lo li ngalu malmana te na tau ia po te na tau lo si le fia ia o ka makong wala ia e fe ka wulele ia marko ai nga maku fo le afa lo kasi o fa ia le la ko wa ko inga fa perform le kasi ia se ko fa fo kasi le ku ia ile si fo ia le ka mari I longa le musik ia o nga fa fia la ia mai de Afrikasi ia o se kasi fo o ka songa mai parau ia o se fo ia o uso le Asiata e fai singa mo le fa kele lang kaleng DJ I ma ke ki fo ia palang ka mo fo ia nga o ma ko wa ia fa nga ngi ave sa mo fa o nga fi pa fo ia pa lang I pe so pis ba o Ryan ia o uso le DJ Spicy ia o uso ia o le parau ma yo ia mai le Afrikas anga ile lua ia o nga koe foi mai le o fa I de ka le lua yo ngala le na ka mo fai ia fa I de fi ku ia fa mele ia ware ma fa ku la fia ku le fia ia ile ka le lua ia fa o mai ka ko ia pere aka ngar ka ko pukara meles ko nga ifa Asiata fa mon alo fa tayo le fa ta o tole vai ngol proclame mai se vo ni se o tamali o alo fo me tam fa na wo ile tale ni la ngata ile o le fionga le alori e se la kala ngo fa longo fa pe ha nga senga se le fionga ya ngal mo mana tena ri tu ana la di o lai pe se la va le fionga ya ole o kama ya fa ko nga senga se fi fali ala wa ku mai ai fa di if me no ia ai ele to tau fai loina ele to tau la ia le ma Sofia ele tulanga fo yo le tau tua ma le tale ni le fo tamari I longa ai se to fa fo I mala o fa fisili
O le au te tilo tu altera noa ia palauli malona fo I tu malo mai anta tau I faala se ia tatia ia le loa palauli I nona I tu te tele. Ai ia faala lava ia vai to muli ma vai loa. E matua asa lava le tūlanga leo le tāleni le musika a tātou talanoa ia o toruono Felisa Mikaele ia o Aniseko Falemoe ia so o Falemoe ia o whaasolo tuai ma le whaiwhaiaso ia manisi lava o na te silafia o a whea le tau na amatamata mai ei lau tāleni o whaakasili atu lava stau. O se mea na e fia I mai loula I titi le tupu wae, e pese fasila au fo ie, pe o se vaenga pato a tau fia I temi wa ama iei o e te wha o ngai seo anko ia pia ia o ngai pia. Whakongu wa. Kai na masi. Ore ngu ure mako vai do. E de kau kala fo I pea o me mengi o whaafifianga. Ore mako ia nga kau lai fo ora ngu o whaafifianga pe fo o ngai e au fai pese fai aso whaasolo mai e o e le whakele ala mako ngu o mengi o whaafifianga I pese pe nganga kau lau misi o alo fo ore kamawhanga ore ngu. Ia, whaasolo mai duma mai kama leo sharu avia leo we avia brothers. Ia, o kai mi foi o puna mo fonti nga ese foi dira o vai kai. Ia o ka rengi ia fa popo e cara o me anga fa nga mai o lai o ia ka ika. Ai sa ka fai a fo ida o ia. O ngai o le ia o nga siaka pa o fo e o fia fa ngai me. Pa fai o le o le o lau vai lupe o e sau no te loito e awa ia ile tūlanga alanga wa mana ia o ia lau sau noanga ni tūlanga tasi le vai ngai e se mai ia lau whaalongo I lau sunga manisi o I la tau wata o fo isuafa o le tūlanga la lea I le more pese wha Peritania ioi walanga mana tuafo o le tele o tatu tampe Samoa e vevela mai lava I pese Samoa ai ona o le soifuanga lea ua tatu iai e pe lu fa Samoa le fuata maro na lo o soifuanga ne e mai se fo le atu nu lea ua wha mapu e ai lau tāleni. I o soifuanga o loo iai sia opo ma sia sau. O loo ai filofilo ai ele na o ni tangata Samoa, o le au afa Samoa, o le au Samoa, o le au le Samoa. Ai, o le mata utia o tūlanga iau pese pālangi, pese rap, o pese fo ile de peina le Bon Jovi. La le tūlanga iau po pese, o loo sa o lavalo na wha leonga ma tūlanga iai pe o le ale vaenga o lo isau noanga wha mon. Asiak. O aso ia sa a kong sa sawangi ngai meu pese pedo ya so ia wai le ingi internet mangkel fong ya o le vai kau da vai ka ko sia e ka ke mafua iro pe ka le ofa le upo pese awa fu ka fai internet wo o mai YouTube wo ma wai up e le do o lo a ko ngi se fu ka sango ka fai o ke le po se ka mi wo mai wo le mesi si ga me o le meu o ke mi ka ke o le pese ya ke wo ka ba fofo ele coisa se pero nem que olha mele faga kai olha mele olha o ko ia ka ngo kwa foi eu jogo pespa lá que foi ele olha ka pero aqui vai curar uma ko ngumi me mo au ka kana pa ngumi me mo ka fa pe siria lá ko anga ya o pes ia upo pes siria ko lá le o mai fu pak ai lá agora o mai fu foi mai wa e ka favoriya pelo yo ai e se taimi o le panga no lau tāleni wa tau tupu ai le vaenga lea stau pei fo ile o le umo si nau tasi fa perkangia fo ile le malau mingoi mai ai wa toma ai musu o tse fa pea uso pa yo leu ke mana male ai mea en usa ko ga be la ga sia sa o do kala de kala be ke ga ni pu de fo le ngavi ka min ma vai menga ko figa mi cuesta ku pespara ngira kile yo pa longo mera ka maro fa kala sungo fo ya ke ga mai ko no upu ai ko sawa de fa maro sio ko maro bo suade o ngani ma vai fa mai se la u ai wole lo me wa ka wiwa ele o mawala ila mai kai ka manga ele kere fi fa ga me ya la nga foi vai kai me le internet vai kai no go ya kai me ya ya kura ole ya me chama ko e ma aki le inglis ele espen ka nga me
Ia ai wai tasi le mai nga foi e nana mafua ia wai pe yo aso ia e pe e ke le nga sau kama foi na pe fa te le tama na ia o te mina le wanu le to ale ta ngangua ele o le kuranga le ele o mo ko ga bega o le duo o la ka upu fa la vore u e le fia o bega le u sia Mano fa ta me fa sta fa tola ngale to 5 minute ona mai ele fo o le tautua mar prokalami ia va tu fa sina fusiri o le na no na fita tike vai kasi ala fa ko nga fi aru tike re ono o le to de sira mai Samoa se fulu tike dian o fa ya tu giveaway io e fai me alu fa mo wa jalu fu ai le fa mo ala mo to tele o la to ia o le fa fia ile so to na lo winga la wa pele siono lo no winga ia ali fo mo i ia to e fanta to ticket ia o manantula batule manua la faru le lua le mone ia fa tili le silu mo taia mai sta visili ia lo zunga ile li pese mai so fa visili le ala visili ia le la utanga mata ita to komeni o le tanganta e va vemelang komengirunga alu matike ia asia e o le visili le la fa ele se visili be ko il fa boi le po o le ade la foi le visili a foi le channel knowledge ia le la fa nga visili channel knowledge ia o le ar ka sanga nga ku ka se ka ku le fa nga ku visili channel knowledge ka Ole ale fa Samoa, ole se fa Samoa na vai nga na channel knowledge fa mole la stau mole. Ole songat. Ole kago se mere ngore be nga o channel knowledge. Ya ai ole tanto visiri mo va vela o mi mai. Ole ale tau sanga tu to ta se ta to tunu o Samoa. Va vela o mi mai. Ya e te ono manu malo le tanto le o sauli talia I manual cation Sharon Ocean e saua ia ko inga ingo e se ola fai me fa oi saulo male ole ngo sa ona le wo vai to lunga le saulunga ole sunga ile to farma tu faiva le sunga ya sua le fionga ya tolo wena sua lo peti toma le ala saula ngakali kasi iva ngolua la kwa kula ngo yanga fisidi Siaka ese koro su apere. Se to fasa ngalo fisili ola la fasa. Ese o me su ese o fa ku apere. Ia uta. Ia le ai. Joli, te tau fisili fa pena oi lo teila no fo mesu. Ia ai uno le. Ke agulora lua ya su o me ngai kau. Ia ma ia le tanto le le ko akelo ila to le o sa nei la lanto ia ole ia la faile status ole lua la le la ia sua ole lua le la ia ole sunga sua mar mena taua le la va tuai ia le tatou a fa maruru le si ngole na mo atu o pu moni lava e le fa pe foi tatu foi atu wala le ngo fa pe si ngo io e pelu io ole ala na wala malie maya ia on ole tulanga a si fa pe foi la fa palangi mo ai sau tau fa sa mo ai sau e to e mawantu ai mata ua ile ia ole si la tanto fa vesili le la tu malia mai le tasi va no lua to tele ia la ngole first come first serve ole ala tu la le si tanto lua e lo no winga tau te fa mo talo ta lo fa mai tampese e extra se si tanto give away le so ta o fa vesili ole ala address ole fa le fa fia le ole a fa ia le fa mo nga ole kasi mingo ke kalinga mai ale ai ole fa mo le toa ole ale address ole tatou fia le fale fa fia ole fia night club I papa toi le ole fa tau no ina le fa mo ole sunga ya stau ia tatou silina ia ko pe mai lo mo ke ni le kwa le kuko ia a walu le tau a wale la monitoring o ngol tanta mi a batule minute le mo moli o lo faanga ia sau no nga fai ia e fa tala ula le mamalo tatou tuno ia tala va sete mala no ia e vering ku dai ko fo ile baro ko ku ui ku sai fo I la ko ngala o le wa la ko ngala
ia koe wala au aku mana ngat whāroa so mai ia re fia ia re so nai nei suru dua ia nang luinga foi fa moi me mo me a maka ia mai ka kuweva ia kala me dei você pa ia le ku dai ko foi le ngai u ai nga u malawa ia mai sare longa pa lau di ma podima ia o mai ka kuweva ia nang fa moi nga he de ngai u so musika u malawa ia o lang foi ia ka u ia Michel fa moi ia e kau de lau ia ora uso ia fo so ngi mai foi a waringi kam fai ngi me das ko ngai ia ai fa piko la u fa kai a sia kai ngai u kama sponsor po fo ia u fa ka uska va de que u fa pesi ese fa ma ko so ia ngai uso so ngi mai ia ile uso de ia u de se yang ia already put le well as painting and ia malang kampangi vari fo ia so mai era ka idea do so ge mia ia male karap ka vale malo si le la safa ia o anti mo ila mal vai ngat pinat ia ai vai se fo ia le fionga le au pepe ia tala ilene ia mal fa ko ya fa ke mal Pacific 40 limited fa ka ke le lava ia ngai kamari ia le wa mai la so ia ai mai ia or po fa so fa ya pa di male fa kala pu se ma ko fa kala por fia ia da ko ia o ku mai ia kau au ia e kau so ngi fo ngi fa moi asiaka ia e be frigeva ngoe mo de ko ro fa anga ia e si ma ko sunga kai lo fa idio lo fa ko ko ma kingo ia le so ia pene matautia ia le fa fo mai fa mai kai sit ia uso ia fo ele di ma ro sia ro so ia fa fa ma ia ko ko le awai ngi fa moi e karo pe mo ma ro sia foi de ia oro ma fa ka se foi ngoi ngai ko de backstage ia marasunga le pura mapchinga ia do sia wei ia o wei le fai mena wi ki la ngo o pi o nga ming skafo ie la fai lo ko la ko ai ngo le ma ke imo wen ke usu ia ang kai de wo mampa anga fi da ka fu ikam fai ngai musik ia la ko ro aku fa kala pum fa e vai fo ia o mai ka ko evo ia mara bon mau ngo foi fa bon mo de fia os cara de ia ka fa kai foi da ko fa vai malai mo de ia vango ia e fai roi for ka ring o ma fe ngi mia o de fai do ka wa ga mai ia e fa kai o de ke ronga la ele ko misi au dunga ia ko o ke au le do me le su mari ia kala ga fia sia ka fa kai ke de la tai tele fa tai stau le mo mero fa nga le to fa ya lua tua DJ Vino ia il fa mo fa mo nga nga tai leo DJ Jared DJ Jared Tautai maroso ia me se fo tele ia ai o tato manu malo fa uma toi mar tato proclame ia na mua mai ali tali le sunga ya vai kalama ia tiket nei lua o oe malau tautonga ia e totongi ia le uso lau tautonga il tanto fa moi ia taurunga mar tanto proclame e te silafia ia le fainga masani omi mai le tato tautai ia e messenger po le tato BluTV messenger mo ele wa manu malo fa ilo mai o tutai au ele fa ilo mai mar piki no lau tiket em fai no to fai tato fa to la so tao au le dia le tua to te mo le fia fi lo sunga stau mo wi le fa moi al fai va ia le ile so tao to longo po ele malo le tato to no mo le fia lo fatele atu fa so foina ia te sia ka mangu foi le ko engal po kala me fia lo fa mangu le fia se fo Aftai. Sa mol tanto proclame na le tau ia le vanga le fiafi. Ia fa aftai le pali ma lo fo il fa toto. To e mo stato proclame fa popo le so taiao le to ya so fo yo tanto proclame. Ia la fo se le manga le tau to mari la fo fonga va tele tanto fa to fa tal ndonga le ya so. Ia fa elo fa to fa inga fo ni ngalo lu wa au fa un weekend ia fa mo la lo la tunu ia tautunu mata fa po stau mata fa wi lo fo ila na talenia mo le taimi Asiata malita to BluTV fa pe fo programme to te ia e alo fa tele atu fa so foina